Sai-sai bedoe manuk mame, manuk jago, poloq putih polos, maka dia akan terhindar dari sihir, terhindar dari santet. Bahkan lamun araq leq sekeq gubuk, milu gubuk nu selapuq tejagaq. Udzkurullah ayyuhal ghafilun. Ape unin manuk? Eh, dengan saq nike besebet. Eh, dengan saq nike bekapok. Tuis, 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 terus, terus. Pade inget kejok Neneq. Pade zikir kejok Neneq. Wahai dengan-dengan lale. Bismillahirrahmanirrahim. علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. أما بعد. Yang dewek tiang hormati dan sama-sama kita muliakan, banggakan, cintai. Dane sahibul majlis, Ahinal Fadil Al Mukarram Al Ustaz Muhammad Fajri Al Lomboki. Tiang piaqang gelar. Lombok uleq soal. Dane-dane tokoh agame, tokoh masyarakat, jamaah laki bini, hadirin hadirat pengajian majelis taklim yang semoga kita semua yang hadir di saat niki, mudah-mudahan kita semua dirahmati, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq pertame dait paling utame, kesekian kalinya tiang mengajak pelungguh sami tiang untuk tidak jemu-jemunya. Selalu tiang pelungguh sami bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Leq mbe dalam kesempatan sore menjelang malam, dengan cuaca gelap, tiang pelungguh sami masih tican nikmat umur, masih tican nikmat sehat, sempat, iman, istiqamah. Sehingge alhamdulillah, pelungguh tiang mauq pulih hadir, pulih rauh bepanggih becunduk bedait untuk kita melaksanakan satu kewajiban kita sebagai umat yang beriman, umat Islam, muslimin muslimat, yakni menuntut ilmu, yakni lumbar ngaji. Alhamdulillah. Eleq sise-sise umur pelungguh tiang sami, saq karing sekediq, Jatin dengan-dengan saq beruntung, dengan-dengan saq hebat, dengan-dengan saq bagus adalah dengan-dengan saq tao kadu kawih manfaatang umur. Mohon maap, ampure, lamun umur nike ndeq tekadu ibadah, ndeq tekadu hal saq bermanfaat, saq solah, maka sia-sia, seda-eda, jaet, jaet. Araq sopoq dengan teketuan. Napi unin teketuan, "Kam umruka?" Pire keluweq umur? Bejawab dengan saq teketuan niki, "Umri isruna sanatan." Umur kaku araq 20 taun, padahal nu rambok. Padahal anu 20 nin becerite, padahal anu rambok. Melem berombok. Malik teketuan, "Pire kam auladak?" Pire keluweq anak? Ape unin bejawab, "Auladi, anakku ada dua." Araq due anak, padahal anak kan selusin. 12. Kemudian teketuan malik, "Pire harte bende?" Bejawab, "Harte engkaku araq 20 jute." Padahal selapuq dengan taon leq dese Gobok Senuk nie paling sugih. Kepeng leq bank bemeliar-liar, triliun-triliun, tanan behektar-hektar, balen betingkat, mobilen mewah, sampi kaun berbara-bara. Berbara-bara apa berkandang-kandang? Berbare-bare. Oh, ini ya jaga berbara-bara. Berkandang-kandang. Laguq unin bejawab, kepeng naq 20 jute. Makanya tiang pelungguh sami, umur nike wajib tiaq tepertanggungjawabang di hadapan Allah. Piran totaq pertanggungjawab lemaq leq jelo la tazulu qadama abdin min yaumil qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Ndeq niaq pindah cokor naim, ndeq niaq belengkaq, ndeq niaq belengkaq lemaq leq jelo kiamat, lamun ndeqman teketuan empat hal. Apaq miaq teketuan saq pertame, an umrihi fima afnah. Umur melaeq, mbe laim kadu kawih, ape taoq manfaatang, ape taoq sembih, ie nebih teketuan. 60 laeq umur side inaq, muk kembe nyingkaq. Ape taoq kadu laeq? Masya Allah, alhamdulillah. Tiang ustaz taoq kadun lalo ngajis. Lalo ngajis. Ngajis. Lo ngaji. Ya, bahasa laut neto ngajis. Terlalu ngaji, alhamdulillah, lolos eleq pertanyaan saq pertame. Masya Allah, inaq-inaq tiang niki ngaji doang puruk nani. Dakaq-dakaq jaq ujan, bapak endah sebang sandit sebut. Bapak-bapak kendah niki kerajin, Masya Allah, calon-calon. Amin. Taraq bikin amin, kabot-abot. No. Jadi umur teniki bapak yat pertanggungjawaban. Akhir teketuan, makaq bejajah begelut bapak aing umur maq 70 muk taun. 20 ni mbaraq kotoles muni. Ternyate jatin basen bapaq niki araq 70 memang umur, laguq samuq kadu kawih ibadah araq 20. Lamun umur saq ndeq kadu-kadu, saq edaq kenen, jait-jait, edaq manfaat, daraq tok kadu kawih. Ndeq naraq kenen umur saq sede no sia-sia. Samuq idapang ediq, taoq kuah ibadah, taoq kuah taat jok Neneq, eleq mulai pacu, eleq umur 20 taun. Berarti 20 taun. Nu pun mun teterimaq unin malik. Masya Allah. Ie ampoq bejawab, baruq kene anak araq due, memang anak kanu 12 kelueq selapuq. Laguq due unik jawab, baruq kembeq? Saq nomor 12 jari bajingan. Saq nomor 11 jari tukang copet. Saq nomor 10 jari gocek manuk. Saq nomor 9 ngan poroq lalo mabuk berem. Saq nomor 8 ngan poroq lalo bezine. Saq nomor 9 ngan poroq lalo ngecok. Munggaq doang saq solah araq due, saq nomor 1 dait pertame. Pade no kene. Saq nomor 1 dait kedue. Enggaq no solah anak kenu. Saq pertame jari hafiz Quran, saq kedue jari ulama. Aye wah no jari selametang keto kubur ni. Anak kenu begerobos pire anak? Araq entu inaq, ndeq maq sadu adeq. Ndeq maq sadu. Siwaq entan begerobos anak sekali. Ndeq maq sadu inaq. Boyen beleq India taoq nu. Nggih. Araq neno leq India. Ya, saya kira boye YouTube angkaq. Araq leq India no inaq begerobos siwaq. Ye mauq bayangan tiang ibu, ya Allah, berembe rue naq begerobos kelueq nuni. No endah berembe naq menyusuq kelueq. Ape ibu? Dot. Araq SGN. Pade jane maq sadu, laguq ndeq kanggo ragu inaq nggih. Ndeq kanggo kembeq? Lamun wah Allah Taala saq Maha Kuase, lamun wah bepekayunan iniq doang Masya Allah. No, ye nit bengaq inaq, Masya Allah. Atau subhanallah. Dendeq kene la ilah. Mun saq lanjuten. Bengaq nengat batur mobil solah, bengaq nengat dengan lueq, la ilah. Kelueq nanu setao. Ndeq kanggo kene la ilah, taoq kene nu ndaraq Neneq. Tiada Tuhan, la ilah, ndeq naraq Neneq. Bahaye no onyaq-onyaq. Sampai kau beriktikad meyakini, nyingkem kene la ilah, ndeq naraq Neneq. Muq meyakini kafir, bahaye no. Murtad. Laguq lamun ndeq yakini, entan saq kene la ilah no jaq, wah kebiasaan, mulai laeq jaq ndeq sampai kafir. Mut bengaq no, Masya Allah, Subhanallah. Ape toq beden Masya Allah kance Subhanallah? No basen ulama, lamun Subhanallah taoq ente kadu melihat kebesaran Allah saq ndeq naraq campur tangan eleq manusie. Langit contoh, nongaq tandang langit solah model awan seno, Subhanallah. Eh, gamaq. Yo ni bengaq ibu. Eh, gamaq kesolah. Bececet terus biwih mun tikus. Astaga, unin malik. Nah, lamun cermin satu kebesaran saq tepiaq siq Allah Taala, saq ndeq naraq ikut campur tangan manusia, saq ndeq tepiaq siq manusia, ucapannya subhan. Adeq tao beda ni. Makanya di surah Al-Isra itu, "Subhanalladzi asra bi'abdihi laila." Dia mengatakan, "Subhana Subhanallah, ndeq kene masya Allahulladzi. Kenapa? Karena peristiwa Isra wal Mi'raj ini merupakan tidak ada campur tangan dari manusia, kekuasaan Allah. Lailan, semalam. Itu malam itu, semalam no, ndeq nape semalam eleq inggas ise sampai subuh. Tapi sepertiga ye kene semalam. Lailan bimakna qalilan. Lailan bimakna qalilan. Lailan sedikit. Malam seperuntuk ndeq. Laguq araq setengah malam, bisa jadi 3 jam, bisa 2 jam. Ie leq ngelining. Berangkat eleq Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, sampai ke Sidratul Muntaha, mustawa dalam waktu 3 jam. Lamun akal ndeq terimaq. Laguq lah, lamun Neneq bepekayunan jaq, ini endo. Idza aradallah. Apa ni? Surah Yasin tu. Milu kelupaq isi. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Kepenter-penter. Alhamdulillah. Iya pun kadu subhanalladzi. Karena tidak ada campur tangan dari manusia. Laguq lamun araq campur tangan dari manusia, misal sermin hotel kesolah-solah, gedung bertingkat-tingkat, bangunan mencakar langit. Saq lumbar jok Mekah kan aneh, ruen bangunan di Mekah pagi. Tinggi-tinggi, megah-megah. Masya Allah. Nah, tu taoqn teka dunie. Masya Allah. Kenapa? Karena hasil perbuatan manusia. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat. ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Inaq amaq selapuqande, inget gamaq pire umur side pade, engkah jari sede-ede. Subhanallah. Oke. Alhamdulillah. Oh, Masya Allah. Ye basen sopoq ulama, Ibu. Berembe-rembe kesolah unin bedoe, berembe-rembe kebagus sentam kumpul, berembe-rembe kebelo unin bace doe, lamun ndeqman araq solawat, lamun ndeqman bace solawat, maka doa itu terputus, maka ibadah itu tidak bernilai. Kehebat saq aran solah. Sampai-sampai basen sebagian ulama, wa qala ba'dul arifin. Ye basen sebagian daripada orang-orang makrifat, ahli-ahli makrifat. Napi basen, "Innas salata 'alan nabi ma tahtaju ila syaikhi wala hudurin." Saq teparan aran solawat niki, jatin nggih, dakaq ndeq bedoe guru, dakaq ndeq lalo guru, dakaq ndeq bedoe pembimbing, dakaq ndeq khusyuk, dakaq ndeq ikhlas. Bace saq teparan aran solawat niki tetep pelungguh tiang mauq pahala. Dakaq saq ndeq khusyuk, dakaq jaq ndeq bedoe guru. Sengaq solawat niki, Bapak Ibu, dakaq ndeq bedoe guru, dakaq ndeq lalo aji, dakaq ndeq lalo guru, tetep tican pahale. Ie jari gurun solawat bagi dengan saq ndeq bedoe. Oh, lamun saq lain jaq jangan macem-macem, harus dituntut. Terutama ilmu akidah, ilmu tauhid. Ndeq bau mangkin Bapak. Yaq kene unin papuq, unin saiq kelaeq, unin guru kelaeq. Ilmu tauhid akidah niki ndak boleh bertaklid. Laisa bitaqlidin. Al-jazmu lil muwafiqi lil haqqi wa laisa bitaqlidin, an dalilin wa laisa bitaqlidin. Ndeq bau. Ape jaq teparan aran hakikat makrifat seno, tarekat hakikat makrifat. Ndeq bau kadu akal, ndeq bau tebase kene, unin guru laeq. Muk bedengah laeq. Niki jaq wajib teguru. Ape tujuan tirup si neneq? Hah? Ibadah. Sengaq saq tepiaq leq atas dunie niki si neneq ndeq araq sie-sie, Bang. Araq doang manpaat. Araq doang kene. Rabbana ma khalaqta hadza batila. No. Rabbana, Tuhan kaji, Tuhan kita semua. Allah Ta'ala selapuq tiang pelungguh sami, ma khalaqta hadza batila. Ndeq naraq suatu apapun saq teciptaq siq Allah Ta'ala saq sie-sie, saq ndeq naraq kene. Araq doang manpaat. Lolo niki paraq ndeq araq kenene. Araq siq tebau. Araq manpaat. Burung-burung yang berterbangan, bahkan basong masih Manfaat. Manuk. Araq doang manfaat. Burung entelang samping, tegolokang siq baso. Manuk ape manfaat? Gorok. Mauq tebedaun meres. Panggang. Eno lueq manfaat endah. Teduduq mendah kemalem. Wah, dengah manuk ngongkong inaq. Ape ni? Baran manuk tu. Ibu, bedoe manuk tebale? Hah? Bedoe? Niki araq hadis niki, Pak. Hadis riwayat Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Napi base? Sai-sai peliharaq manuk. Sai-sai peliharaq manuk. Manuk mame. Manuk jago. Warne putih polos. Nggih. Ndeq bedoe. Mun bedoe manuk putih polos, baraq, beli. Sai-sai bedoe manuk mame, manuk jago, putih polos. Maka dia akan terhindar dari sihir, terhindar dari santet, terhindar dari cube bahle, terhindar dari binatang-binatang buas, terhindar dari gangguan-gangguan jin, gangguan-gangguan setan. Lamun dengan pelihara manuk mame warne putih. Polos. Uli. Nendeq cek tenjak. No araq base Nabi no. Ya ampun, ternyate ulama-ulama leq Jawe no, Bapak. Ie nganyam manuk. Pete neleq manuk saq keleliq. Sampai manuk saq nangis. No araq doang. Ternyata ada maksudnya. Manuk putih niki, ie jari penolak balaq saq sekiren setan, jin, gangguan, santet, sihir, binatang buas, ape yaq sekire-kiren membahayakan. Bahkan, lamun araq leq sekeq gubuk, milun gubuk nu selapuqn tejagaq. Angkaq ie pete getian. Nggih, koneq kemane ni mauq? Ndeq kanggo, ya. Ape ndeq polos? Manuk niki lueq manpaat. No. Sampe-sampe teduduq kemalem. Udzkurullah ayyuhal ghafilun. Oleh ngomong manuk. Yuk, ning ngongkong manuk, Bapak. Kukurlu gok sama. Udzkurullah ayyuhal ghafilun. Si hebat manuk. Bareh meling ngongkong. Bareh ngongkong meling. Ngengkung doang poro. Maraq ndeq sebut leq kitab, no teprenget. Ape unin manuk? Eh, dengan saq nike besebet. Eh, dengan saq nike bekapong. Lepas julu kapongan tie. Saq nike leleh tedem elor, begerapak, gerak moning kau tegoroq. Tuis, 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 tures, tures. Pade inget kejok Neneq. Pade zikir kejok Neneq. Wahai dengan-dengan lale, unin manuk nu. Ie unin manuk. Dak kamu nu me pepes bidengan ngorok. Wah, nie dan ibadah ni. Ndeq kanggo periak manuk tegoroq, nggih. Kanggo laun ie base ni, gamaq ndeq tege goroq, ke ketunah periak ite. Ndeq kanggo. Ie ntan ibadah nie manuk. Ie ntan ibadah nie hewan, tegoroq. Mun ndeqman tegoroq, ndeqman sempurne ibadah. Nggih? Araq doang manfaat. Apalagi tiang pelungguh sami sebagai manusia, marilah kita jadi orang-orang yang bermanfaat. Khairun nas, sebaik-baik manusia, anfa'uhum linnas. Iya hakikat makom tertinggi tu, Bang. Iya paling tinggi makom dengan. Atau kena makom, kedudukan, pangkat di sisi Allah, manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Taun bekena jok dengan. Ni penyusah doang jauh. Penyusah doang dan li batur. Edaq baitan awah peseneng batur, pedemen batur, pemanfaat batur. Adeq saq tekadu kawih, adeq saq temanfaatan siq dengan. Ni jaq enggaq poroq jari penyu. Penyu. Penyusah. Mele jari dengan bermanfaat. Alhamdulillah. Nggih, selapuq niki araq doang manfaat. Araq doang kenen, araq doang tugas. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ai illa liya'rifun. Kenen. No. Ndeq kiaq-piaq jin dait manusie. Jin seno masih araq saq ibadah, araq saq Islam, araq jin Islam, araq jin jahat. Angkaq jin seno basen araq hadir tetetamu, dedekan, "Hei, jin!" Jin, manusie, ndeq kiaq-piaq manik Neneq kecuali untuk beribadah. Illa liya'budun, ai illa liya'rifun, untuk mengetahui Allah. Adeq taon Neneq, adeq taon Allah, samut sembah. Saq piaqang dunie alam, saq geraqang ate, saq geraqang awak, saq geraqang selapuq. Bahkan pelungguh tiang sami, dalir-dalir darah-darah yang mengalir. Napi aran urat-urat yang terus mengalirkan darah, napas yang setiap hari keluar, niki tidak pernah berhenti, tidak pernah tiang pelungguh sami hitung betapa banyak kita kali bernapas. Sejelo semalam, ndeqman sejelo, ndeqman sejam, ndeqman seminggu, ndeqman due minggu, sebulan, setaun, kali selame irup leq dalem tian umur 4 bulan laeq, sampe umur 70, sampe umur 60, ie kengoneq berembuk, itu hakikatnya semua atas kehendak Allah Subhanahu. Coba dendeq berembuk lime jelo. Kocok. Alon. Coba. Sebenarnya ampoq taq taon diriq. Cuma lueq batur mangkin lupaq neleq tujuan irup. Lupaq neleq unin janji, lupaq neleq napi tujuan pade tepiaq siq ibadah. Ibadah, ibadah. Sehingga segala cara orang-orang akan melakukan apa yang mereka mau. Ndak peduli dia haram, ndeq peduli nu ndeq kanggo, ndeq peduli nu mabok, ndeq peduli merugikan orang lain, ndeq peduli sampin dengan. Kenapa? Karena mereka lupa terhadap tujuan hidupnya, tujuan Allah menciptakan dirinya sebagai manusia. Ibu, bos, bos, ampes. Aroq basaq-basaq sekediq andiq, nggih. Araq tebalik, ndeq besalin. Tiang ngiring kejauh kelai. Mun kemane uleq endah masih sampai malam tiang. Si tiang saq basaq jaq masalah. Laguq ndeq tembus. Wong pelungguh ya rapat bale, nggih. Masya Allah. Nah, ya ampun, tiang pelungguh sami tengiring gene. masih araq umur saq ican side-side Allah. Inaq amaq selapuqde, syukur side dengan mude, laguq endang pire umurde, kendeq jari sede-ede. Dendeq kadu base lauq, janoq lengeq uni. Inaq amaq selapuqde, syukur side dengan mude, laguq endang pire umurde, kendeq jari jait-jait. Wah, ndeq nyambung, nggih. Ndeq cocok. Oleh sebab niki, hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita semua hadir di tempat ini diridhai, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepejaoq te leq azab nerake, tepetaoq te leq azab kubur, dait mudah-mudahan pelungguh tiang sami masuk surga bighairi hisab wal azab. Amin. Ya Rabbal. Melem sermin dengan-dengan saq nike tebebasang leq api nerake. Melem sermin orang-orang yang sedang dimerdekakan dari azab api neraka. Basen ulama, sermin, engat, gitaq, base kasar, jeler si dewek. Jeler no base alus. Laguq untuk di, dendeq pejeler Pak Tuan. Dendeq pejeler Tuan Guru. Pejeler diriq. Ha. Samun jeler siq tiang, samun sermin siq pelungguh, lamun kayun sermin melihat orang-orang yang dibebaskan dari azab neraka, mereka orang-orang yang senang, demen, genen, istiqamah, lumbar no, dengan-dengan saq dimerdekakan oleh Allah untuk masuk di dalam neraka. Berarti pelungguh tiang sami selapuq. Amin. Masya Allah, melem tame nerake. Ngempes. Ngempes semangat kene ndeq. Laguq enggak purun ngom. Apa penyebab dengan telader to dalam kubur ya? Ah, telu, Pak. Mudahan ndeq araq ninane. Mun araq saq telu niki jaq aruan tat kerisaq nggih. Ah, pertame, minal ghibati, fitnatul qabri min salasin, minal ghibati, dengan saq girang begi, ghibah. Nggih, begibah artinya ngopat. Girang raos dengan, girang raos semeton, girang raos senine, girang raos semamaq, oneq-oneq saq begutu, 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 begutu. Seninen dengan lur raos, semamen dengan lur raos, mengoneq-oneq semame diq lain tutu. Ape unin? Aku jaq maraq idap tekelitik bulu manuk, idap kentok. Araq doang semame lur raos. Ghibah, ie penyebab dengan lueq tesiksa di dalam kubur. Ain jano pacu ni ibadah. Ndeq nuah adeq. Berjamaah ndeq nuah ngadeq, ngaji ndeq nuah ngadeq, besedekah kuat. Laguq ndeq nini engkah begibah, ndeq nini engkah ngeraos, ndeq nini engkah ngopat. Tetep nie telader to dalem. Ibu? Ndeq kanggo nggih. Dait dengan saq girang peletuq-peleteq uni. An-namimatu wan-namimatu, dengan saq girang peletuq-peleteq. Iya, uni ne tekene si mentoaq, baru tun coba. Mun menantu kesenu jari tao meriap. Nyesel kemudian menantu. Padahal ndeq uwah kene meno dengan ipar senu. Laguq ie, unin adeq saq pecah belah mentoaq kance menantu, ie penyebab dengan senu ie teazab telader leq dalem. Saq terakhir napi? Wal bauli, dengan-dengan saq ndeq menah entan besoq meneq. Bapaq, kenaq-kenaq tan besoq no. Dendeq kuale-kuale, saq amok-amok, meletik-letik. Hah? Kira letik-letik, mau jari. Bekerem, entan, solah-solah. Entan bekerem, no, tahan di perut. No. Ni. Jamaq doang. Apaq ne tao sugul? Dengan tahan julu tutian. Nyemprit terus. Dendeq remehang, bekende menu, bedehe menu. Ye selueq telader dengan dalem kubur. Anu ye riwayat nu sekeq Nabi wah liwat leq sedin kubur, sedin makam, mun dengah dengan nike tesiksa tu dalem nyurang pekui. Inaq amaq enget gamaq sikse eraq. Api nerake sino ndeq nini pedaq. Ongkat tangis manusie saq tesiksa, maraq ongkat hemar saq ndeq mauq kaken pupaq. Kembeq hemar seno jari contoh? Karena hemar seno paling beleq unin todoqken. Paling beleq suaren hemar. Pokokne araq dengan-dengan nyurak saq ndeq naraq kenen. Nyurak-nyurak ndaraq manpaat, kebeleq belo gen sugul. Bekuih ndaraq kenen. Oh, niki ie teparan aran suaren hemar, suaren kelede. Paling lengeq binatang, paling lengeq suaren. Ie unin suare nike tesiksa to dalem kubur. Mun liwat Nabi, Bu, mun betelah beliau bedoe, mun demak pelepah kurme, mun toeq jari due, mun tanjek pelepah kurme niki. Nunasang, "Ya Rasulullah," base sahabat, "Ie kembeq jaq dengan to dalem no ampun tesiksa?" Napi jawaban Nabi? "Gare-gare ndeqman kenaq entan bebesoq men." Mun letik-letik jari, wah, aran sekeq meneq mun perot-terot li rurung. Kurang ajar muni. Leq lolo ton bang meneq. Ndeq kanggo meneq li bawaq lolo. Ndeq kanggo meneq li dalem loang. Mun peneq dengan tiris nu barang ndeq mahluk neneq nu. Araq doang manpaat. Ndeq kanggo meneq buang kotoran leq bawaq lolo, bareh teriq buaq paoq dengan. Mun sempataq ulam sipin, ie tipaq nyamprit. Mudin taun bede paoq kecetei. Pade sabe kuning. Mun sempataq ulaq terus gerebuk, loas loang boe tenggamaq. Ya ampun, sesiliq, adep. Buang kotoran leq bawaq lolo. Taoq dengan istirahat, bareh tu beselanggah, betelah. Mumpe tu amun teis suni. Ndeq kanggo adep-adep tu, Pak. Ndeq kanggo meneq nai eleq aiq saq ngeleq. Gamaq boe tendang pengitan, mue jamun tutup, kan. Nongkik, kentelabah. Para anak bagus, jage solah, ning kanggo no adat. Mubareh dengan mandi tu bawaq mus lain penyaoq emparan sabun. Jamaq ndaq. Ndeq naraq tete tempenoq daye sibaq. Bedoe-doe telabah leq julun bale nenu. Jamaq-jamaq doang. Ape unin beprinsip, Ibu? Aru ndeq ngembe, dakat pengitan buit, pokok ndeq tengat muang, kuni. Tao jaq bai tendeq uni. Japaq kena lasing, bereng. Astagfirullahalazim. Ndeq kanggo no adep-adep tenu. Nggih. Ndeq kanggo nai meneq eleq taoq-taoq saq ngeleq. Kembeq? Karena bareh dengan tebawa jari sengsare. Tuh. Kah, diganggu ibu. Ya pun, telu penyebab saq baruq niki, telader tesiksa leq dalem kubur. Ane berembe jantan, wah, ndeq kanggo raos dengah. Kemudian seselanjut, tutuq bian ni jam 5 lebih 15 menit. Kemudian seselanjut, kembeq nampun becerite kene harte, enggaq-enggaq nak 10 jute, 20 jute, karena enggaq-enggaq saq wah kadu kawih, lalu nyumbang jok majelis, no, dakaq jaq sampi berbara-bara. Tanah berhektar-hektar, kepeng bermiliar-miliar, cincin emas permata numpuk di bawah galang, mumah mati inaq, ndeq naraq yam dait sekeq-sekeq. Enggaq wah kepeng sama sumbang jok majelis tiang anu. Malik mangkin. Oh, iye wah am dait. Ya pun bebase baruq dakan penoq kepeng ketumbang. Dagang penoq kepeng, tanaq sertifikat, kau harte bende keluiq. Laguq enggaq kepeng ka 20 jute, enggaq wah lalo bantu mas. Nah, iye wah dait nu apa? Ndeq naraq tingu, ndeq naraq merene, ndeq naraq dengan yang ganggu, ndeq naraq dengan yang sedaq. Wajib mendait ke dalam kubur. Lebih-lebih sedekah ini mampu meringankan, mampu menyelamatkan, mampu membebaskan orang dari azab. Mane-mane ndaq besedekah, bilang jelo. Araq sin besedekah, mane-mane isiq nasehat, saling tenaq, saq solah. Saling iraq saq bagus. Teh, telu ngaji meton teh. Tu leq Ustaz Fajri tu leq Muncang, Bodah. Teh, telu berjamaah meton teh. Begaq-begaq 27 derajat nu. Teh, meton teh, telu besedekah. Lu gotong royong teh. Begaq-begaq ime nais nu. Adeq naraq jari saksi telemaq. Adeq naraq jari tulung telemaq nyiket sekarat. Idza aradallahu ta'ala an qabda ruhil mu'min. Apabila Allah Ta'ala kayun mele cabut nyawe dengan mukmin, dengan beriman, min qibalil fami, pertame ilen dateng biwih, elaq ilen dateng baq. Ie leq mulai tecabut lemaq. Apunin biwih nuntuk, apunin elaq. La sabilaka hadhil jihadah. Eh, ndeq naraq langan meti uni. Naraq langan te. Onen tegene malaikat sambil nyabut. Sengaq kembeq. Biwih niki gan purun saq solah. Gan purun zikir. Gan purun bersolawat. Gan purun istighfar. Gan purun saq ngeraos saq manfaat kene naraq kene solah. Oh, ndeq naraq langan, la sabilaka fi hadhil jihadah. Ndeq naraq jalan te. Tu, lain tu. Pindah jok nae, apunin nae. Ndeq naraq langan nyabut teti. Baraq nae masih. Aku gaq teporoq lalo bentek ngaji, lalo lengkaq ngaji, lalo lengkaq saq solah. Pindah jok kiri ime, malik baraq ime, pindah. Demen wah ndaraq langan, ya Allah, unin malaikat. Ndeq naraq langan kiaq cabut nyawen panjak, no araq doang jari balaq, pahalen doang, teperitoq kalimat la ilaha illallah. Demen wah tebukaqang kalimat la ilaha illallah, langsung nyawe niki cerunut sugul kembeq, siq seneng, siq demen, siq melek, nyawe niki berhadapan bedait kance Allah Ta'ala. No, lamun nyawe saq solah. Mu zikir ndeq tuah, istighfar abot, ngeraos doang depet penter ceket. Ngumpet ceket. Belang ceket. Pati ule ceket. Lolos malaikat nyabut lengan elaq biwih. Hai jari tulung. Demen lolos tecabut, mun nyurak dengan mati inaq, jasad niki, awak niki bekuih baluq kali. Baluq kali nyurak. Lau sami'al insan, adeq dengah si manusie, paleng selapuq maq dengah awak niki nyurak. Piran nyurak? Saq pertame, jingke pandiq. Oh, adeng-adeng, tak pandiq dengan mati, membalik belah mantan pandiq irup. Aran dengan mati nento ngeraos. Teduq doang. Sakit laguq dengan nyurak, no. Oh, tukang pandiq, no. Mun bau jaq anak mesaq, anak kandung. Ie paling afdol, paling solah. Pandiq dengan toaq. Paling solah, ndeq nape ndeq kanggo, kiai kanggo. Laguq syarat dengan mandiq nu penoq syarat. Harus tao jagaq aib. Engaq dengan mati itu penggitan aib penuh, Pak. Saq ngangaq araq. Sugul lelaq naraq. Baktian naraq. Loas araq. Oh, kurang-kurang keceket maq jagaq aib, mau ceritaan. Terus, wah, ke mandi baru nu ngangaq beleh uni. Mengganggu. Ie ton tepegitaq dengan mati nu, Pak. Nyurak bekuih nu ikan pandi. Demem bungkusen. Malik nyurak nyai. Nike ada bongkos. Malik nyurak ketu. Demem wajai tepunggung manang masjid, bekuih malik. Ngempuh malik nyurak. Ade maq pade dengah je paleng. Demen selesai tesalat. Malik nyurak bekuih demen punggung jok kubur, Pak. Angkaq bon mayit solah nu pegitan rul di atas toaq nu nyerunut lampaq, Pak. Sengaq nu nyurak, ape uni nyurak, nyike tepunggung jok kubur. Nyurak dengan mati nu, Pak. Ie basen ulama, unin suare nyurak dengan mati tepunggung jok kubur. Qaddimuni, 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 arwan, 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 tapade jauq. Arwan, tapade tukaq, ndeq ngoneq-ngoneq. Wah, ndeq kesabar, ie ketame jok dalem taman surge. Lamun dengan saq pacu apalagi pacu ngajis. Nah. Arwan tajauq kedeq sabar. Oneq nyingken sekarat no kepakang sayap keletek malaikat Bapaq. Tejauqang siq malaikat, "Ne, yam tipaq bareh mumah mati kamu niki." Ie pun seneng lalo. Senyum terus. Sugul keringat leq kending. Cemah! Mayit putih kuning solah. Demen tepungguq bersinar. Nyelonyut ruen. Mayit seno lampaq. Ane lamun jadik mabok penganak kepeng, tobat dingemes, ngeraos cucuk bucung, boet pesor. Ah, ndaq tan bulu kenaq, mate mabok, mate bezine, mate ngenem, mate ngompet, mate ndeq sembahyang. Mohon maaf, Bapak, nyuraken masih. Laguq lain uni nyurak ni. Wal wailu li, wal wailu li, celake, celake, celake. Mateng kenani jaq wah, salaq jariku ni. Kembeq wah penggitan nerake jahanam, kobaran api nerake tiban tunu. Ie pun kepitik ruen kurung batang goyah. Wah mendait menutan ina, wah ketiang. Nike betukaq Bapak ngiring, kelaguq ndeq kasebutang taoq. Mutu muri taoq, karan biase ite tejemput. Iring mayit. Demen selesai salat, bejulu mayit. Mokengan pedasang ke doang mayit, anu nginggur-inggur. Mo ketuan nepe tukang ponggoq naraq mumidap nginggur-nginggur baruq ndaraq. Tereng janu momot laguq anu doang wit. Sin teponggoq nu jaq biase nu jamah, ndaraq ape-ape idap kuni, laguq pengitan ruen mayit doang binggur-inggur. Wal wailu li, celake. Aina tazhabuni? Mbe di bapa dijauq kuni? Oneq nyengken sekarat no tekepakang siq malaikat lengan kiri, penggitan nerake jahanam. Ya, tipaq lemaq. Ane mabok be aneh ngenem, dedeq sembahyang aneh. Ya, tipaq ti lemaq ni degede, ya, bungkerut talisen. Wah pengitan doang, Bapak. Iya, pun tekena siq Ki Mas Mirah. Lengeq gawe, lengeq idang. Bener ndeq naraq aran Ki Mas Mirah no, Pak, ndeq naraq sebener. Nggih, ape kenan Mas Mirah? Biwih kenan. Ya, basalu sengkan Mas Mirah. Iya, pun tekena Ki Mas Mirah. Solah jaq unine, solah mauq e. Lengeq jaq unine, lengeq mauq. Iya, kenan solah igawe, solah ida. Lengeq igawe, lengeq ida. Et mati doang, nggih. Mau pebegaq pelueq amal. Ane iye, wah jari wirid teniki, jari torikat, tarekat, nggih, tengaji istiqomah. Niki bagian daripada tarikah, Pak. Ndeq naran zikir sampai 1000 nu doang aran tarekat, Pak. Ni doang ngaji pelungguh bilang jelo Ahad istiqomah, masih ngajahang ngaji, ngajahang buka kitab, mutolaah, berajah, ceramah. Niki masih juga tarekat aran. Ape kenan tarekat? Jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dendeq betarekat, betarekat, ndeq sembahyang. Betarekat, betarekat, ndeq bejumat. Tamat sembahyang. Enggaq mun gaweq sembahyang Zohor, Asar, Magrib, ise subuh ndeq, telu waktu ni. Masih naraq dengan beli surge. Ie 2,5 aji ne. Ie 2,5 juta saya beli surge mauq, Pak. Aku menung, kahe sembahyang, kahe ngaji, kahe puase. Bae tak mauq surge ni, lekecek kata. Mauq uang tahunan, uang pajak tahunan 5 juta. Sin bayah jok guru ne, tetep bilang taun. Kedemen taq jari guru meno ne kesugih dunie. Kah saduq-saduq, Pak, nggih. Kah saduq-saduq. Ayo, wah. Nabi doang, Bapak. Nabi wali tulah kita jaq. Nabi, ulama-ulama ahlus sunnah. Nabi doang sewah tingkatan lebih dari makrifat, anene araq. Ndeq nuah ngadeq sembahyang lime waktu. Ie aran tarekat, no, mengikuti apa yang diajarkan Rasulullah. Ie kenan tarekat, no. Betarekat, mun ndeq sembahyang, mun ndeq puase. Sembahyang no sampai mati. Sampai telang embuh, tuah jari mayit, ie entah tuah jibang sembah. Masih sakit, masih telih panas, masih tempus, masih teoperasi. Selame masih taoh diriq, wajib sembahyang. No keberat, searan sembahyang. Kena-kena tante nggih. Melet kuatan iman, melet kuatan ngaji, melet kuatan impan nyawe, impan roh. Ada yang semakin mantap iman kita, semakin bagus salat kita. Maka kalau salat kita sudah bagus, akhlak kita juga akan bagus. Iya, tahu ukur barometer, Bapak. Kalau mau melihat karakter orang itu, lihat bagaimana dia salat yang lima waktu. Totok-totok manuk jaru. Nggih, pokokne sembahyang. Pokokne selesai kewajiban wah muni. Kedoaq neng kena jage, nendeq jage, bagus nendeq bacaan kedoaq. Nggih. Pokokne wah sembahyang. Kurang lebihnya tunas sampun maaf. Nggih, Bapak Ibu, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Napi saq bau katur, lamun araq tutur bahase unikane adat eder. Penyampaian saq salaq niki dateng leq Deside, kurang leq pribadi dewek, laguq lamun araq saq kenaq niki dateng leq Deside Allah Taala. Hadanallah wa iyyakum ajmain, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.